Hymdaih lun khou tingriu pung suaihiam riu kei o, 230. 230. Hymdaih lun khou 27, Ravguangc aniu ta suaihiamlou o. Ndai, lu khou 67. Ravguangc ramzian. Ravguangc ramzian. zanc tei guangmei na patmei zanc tei the. Kumpui zaeng rui kamei hei kumhmei the, kalam thu kamei hei gaanvmei Ravguangc rui na pat tuang the. Meic guayna khou chuzaenghmei nai sw tho, kumna kaganv tan bammei zaeng rui na, ganv lamei sw kumna dingthaumei tuang the. Heikumna kum tuang sound se tina tuang tang cham the. Heikumna meic lat luang ta sw tang the, sound se ni meic guayna, tuang tang cham the, kum tu sini meic guayna ni chumei lat tuang the. Meic guayna program tuang ta khat pa palou kho. Program sw bammei guayna Holy Matrimony Program of Pou Lungclian Malingmei and Lu Swnganliu Kamei. Friday, 3rd March 2023. Guest artist, White Dove. Theme: They are no longer two, but one flesh. Matthew 19, verse 6. Minister Bichang Pamei, Pastor, Lutinam Baptist Church, RBCC. Matrimony service for the wedding day, 7 times 7 a.m. Minister tei Bichang Pamei, Pastor, LNBC, RBCC. Master of Ceremony, Lungning Wangkamei, Assistant Pastor, MNBC. Call to worship ta kan the. Opening hymn khou tei, To God Be the Glory, program se nine, hymn tei 52. Invocation, Kuailiang Malingmei, Deacon, mei lam ni, kum kani thei, mathang duna, nowpei ni nowpou kanei tei, sualou khang nowpou khatni nowpei kanei tei, mi tuang minister khou kumna si twmei ganv nai puni, mi khou tei nowpou hei nuang nai puni, kumna nowpei hei kanei guanglou puni. Kumna kani thei, mi tu guang tang kum ganv thei, special number khat, song repetition ganv nai e, mi hei, kanei nai mi nunc tei, rey swna, ai rui white cloth kum tiilou puni, kum kani tei local leader kum thu, aniu tuang minister kamei rui na kumna cham ganv ti pat dat kan the. Heikumna mi kaluailou kani thei, closing hymn twna ringing benediction tei, mi program se tonight tei, ringing salou puni. Kum kani thei, aniu taw hei, kaikhunc kathan suangloumei, kaikhunc than suangloumei tuang khang hei, meic guayna huayney puni, mi taanv khou huayney lana, benediction lou namei thu, Lungpuan Ruangmei Sir Deacon, mei laalou puni. Taw ta kaimei tuang program nang hei mi lang the. Kumna ti mi khou hei salou kanimei na, mi tuang program rui di ganv khou hei, aniu photo session ta khatna nai puni, mi kaganv gayna si la the. Kalam thu, reymei khou, aniu tuang minister khatni, nowpei khou, aniu pou rey puni, kaneimei khou na, nowpou kai biak tha, kaikhunc nunc le, kaneimei khou kap puni, kathumh khou na, nowpei kai biak thumei guay khou, pui kanei nunc, kaikhunc nunc guay. Nunc guay khang tiilou kani thei, baanv khang ganv tiilou kani, kaganv nai ni zaeng khou. Hei luailou lana, mi guayna, mi khou rui tat pat de mi ganv puni. Nowpei ni, nowpou kanei thei khou, kum minister lana, mi tuang middle line kumna tat pat puni. Mi ki thu gay ki thu, nowpou kai biak puni ni, lu kai puni ni, katin ni kumna tatlou the. Kumna tat pat bi ganv khou hei, nowpou, nowpei, nunc guay, kum makmei khou thu, nunc congregation ni patlou khang ni kumna kathay salou tuang the. Kumna nunc guay pat bi ganv khou hei, gari arrange sw ni phau the, kumna pat khang sw puni. Mi luailou kani thei, zaeng kumna nowpou, nowpei khou kumna gari kumna ta hu ta bi ganv khou, nunc congregation ni thu, suak tan mana suak tan ta puni, kum kani thei, nowpou kai tei tan ni phau the, kumna nunc guay nunc bam ni na, mi khou tu na reception program khou kai nunc hu tei, cake cutting la nai puni, kumna nang swan cha zang puni, kum kani tei mi tang puni na, mathang tuang session thu, mi tuang reception program tei, moderator sw nimei na, za kai sang na zay lou puni, mi lang thau khou kumna, thaylou tuang the. Kumna gay the taw hei, kaganv kana bammei zang tina, mi guayna, mathang tei rui sw lou khou. Opening hymn khang tei, To God Be the Glory twmei tei hymdaih la 52 tei, meic guayna how tei tei ta khang salou khou. Tingkauh thu katiktim daina hingna bammei Abraham, Isaac, Jacob Ravguangc tei, suanmei bang, khatni nang thay nang bang bam lwmmei, nang hymdaihmei, kauliammei sw diu. Adih gay cho, Kanac Mpouh lungc lia, hei tu meic mau swmei sw ngam riu kanei ti hei, nang tuang latdanv theilayna, tu mei khat ganv khat lungc nina the. Lungc e, katuang nai tei Ravguangc khou latdanv swmei tuang lungc sw nina re, loumei tei. Nang rui tiguang tang thuilou nang taw hei khou kum kaganv sin thauna bam puni the. Mi tuang bam guay hei reyliangmei khou nang khou silou e. Kaneimei rui maansei audience hei guay tei ni nang khou silou e. Anu khou mi tuang duan guay sin thau ganv khou, laeng punimei tuang, gaymei tuang khwan azu guay tei, nai khwan tei Poubauhmei Ravguangc ni bam khou rui, anu khou rui duna la ganv, chu liang si ka khang ram lou o twna, Poubauhmei Ravguangc bam pa daihmei khou sinmei tuang the. Nthukmei anu guay khou kaganv zayna bammei pu kuni, nthei na kaguan gaymei zat kai khang chu liang ngam puni tang tiilou o. Nthukmei anu guay tuang minister kamei tanmei tuang thau guay ta Poubauhmei Ravguangc le gayna chu liang khang kai kuni ngam puni tang tiilou o. Nthukmei Poubauhmei Ravguangc le, anu khou nang ta thuan kani salou punimei tuang, lat kuni lu kuni, kamung kalam kaguay hei gayna chu liang khang kai, ram guay lu pu tho twna mathiu phaan khou sanmei bang na, kaduan guay kalam guay pat kanimei tuang duan guay nang kazauh pu tho. Damcloumei Pu Ravguangc bam pa daihmei khou sanmei bang na, kapum kaguay hei kalam suaihiam tuang the. Thanmei Jisu zanc khou rui. Amen. Meic guay namei nowpai hei guan the tuang nai hei, taw dungc bammei tuang bam rian guay hei, mathang mathang kamei gu tangmei bam rian guay hei kumna, kata sa khou si guayna, mathang mathang tuang ding thau khou, ding thau ding thau, nang tuang minister rui na, receive swlouna, kamei kadungc kai na kum sa tu na na bam sini guayna, ding cham lou the, sa thau the. Kumna taw hei, nowpou hei, guang puni the, mi khou tei, nunc tuang, tuang swmei, nunc tuang minister kamei na, guang ganv khou, lou kan ta, kalou the, nowpou rui na, taw hei, guangloumei sw puni tho. Nowpou the. Paap hei, kumei guang ni ganv khou samei le. Kamei kei ganv khou thu, mi guay ni le, ta sa ni kumna. Guang tangmei bam liangmei ti, mathang, mathang sa khou, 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 sa khou the. Tau thu, lou na hou ni kamei, nau pei gut ni the. Khang gut guay na, lu guang kamei, tau thu, nau pei tei na, gut ni the, kumna. Tau thu, gut ni the, sa ni kumna. Rina mei bam sini, na dungc kai ra tho, kumna sa ni guay ni rina mei sa thu, dungc kai ra tho khou. Kumna, anei hei guang tang lou e, thei, tuang minister na, nau pei, nau pei, dungc kai ra na. Tuang minister ni kabang guang tang na, dungc ta kan ganv khou hei. Guay hei dungc kai sa, na sa, ta ni, guay ni rina mei sini puan lou tho. Tau thu, tu rin sa khou, sa bammei, hou ni na bammei nau pei tei, tau thu, guay lou si tho. Lu, tike Sungkhamliu, ti hei, pou Lungrian, nanei ta, Nkhanmei khang suan, solo rin khang, minister bang khou, kapu ai rui na, silou ni the. Khwang swmei, nang pou, nang pei, minister nai, nang guay bam, nang guay bam, nang guay na, bam, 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 Tau tu, kai kai mari se bam da tu te, bam bam hai, song te tu san da, rai ni bam na, guay da bam tu, guay tu ma tu, ti rai ni, sani te, doctor guay tu, minister na, ma tu ni, tu ma ta ni, minister bam bam tu, guay da, ma tu. nangniw lung khou tang ni sa na, kumna gayran kumna kan the ni lou tho. Kumna tau thu, anunc guay tuang minister ta, airport minister ta kumna, kaganv khou the, ni guay na ram na ni khan lou tho. Kumna kabam ni tinmei the, kumna ni guay na dai ni zau kana, anu tuang program ni, hei nai ni zau ni guay na tuang tho, tau ni tuang the, kumna tau thu na si kuang swmei ni tuang minister ta, kumna kaganv khou the. Meic guayna, meic na dai. Meic guayna khou, Poubauhmei Ravguangc tuang zauzian suaihiam sw zaengmei khatni sei hei, aniu ringcsanmei, aniu taw swmei, Pou Lungclianmou, khatni aniu na swmei, Lu Chungamliu, kanei tuang Christian tuang kham thanlou swan, kampi kathan lou nimei tuang, neihla zaeng gaymei tuang suaihiam zauzian sw zaengmei tei, aniu meic guayna khou ni Ravguangc ta tiiloumei sw kan di o, kumna meic guayna khou ai wish tiimei tuang the. Kumna, apu ta, mapei pui ni, neihla the, thuanc ku the, twna kei salou nimei tuang the. Mei tuang kamung khang cooperation tiilouna kamung guay bammei sei ni twmei tei ni neihla the, thuanc ku the, twna kei, meic guayna khou, ringhmei Ravguangc tuang na kei na, suaihiam tiilou ni khang, bauc ta bammei tuang the. Kumna sei hei, aniu kaganv hei, zauc bammei ganv khou hei, mpeyna katuak khoumei tuang, mei the, kaganv hei zana khoumei tuang kumna ni howlou the. Sadi saka khou kumna ni kumna zauc bammei sei nai the. Kumna kaganv hei dui khang, dui khang, dui khang. Kumna thu the nai ra khou hei, sini tuang, kakai ni tuang guay sini, zai ni lam zaeng rui na, samrianlou khang si, meic lung gay ni sei nai the. Ringhpouc na nimei sw kan di khou, kalou nimei tuang the. Ai, kaganv hei dui e, katummei ni e, katu tho kumna, katumna kai nuh ni kumna, sw nuh de, kalou nimei tuang e. Masaekna sw khou, tuang ni kumna, aniu na tu mana khaeng ni khou khou, tei ni, atuang act of ministry tuang lam hei, ai samei sa salou ni, khwang kana hei kan sa ni asa bu ni sa mak khou tu tho. Kumna the kana ni, kaguayna act of ministry, ministry tuang kai mak khou na, dui kana tang salou na, tuang kai mak khou tuang ni, kapum puina, ministry ni lou. Kum tei ni, rani ni the, ni pe tuang the. Sai, aniu Rongmei Baptist Churches Council, RBCC, restructure sei bammei tuang luan khou, kati tina khang ni, now swan tuang system, ramei tei now swan tuang, la hamh makmei, Christian ministry khou, loose sw tuang tu ramh e tiki thu, kati tina khang tu, kalai sa nai the. Kummei ni salou nimei tuang e. Heikummei cha, heikummei cha kummei tei ni, question ni hei nai ni. Kummei tuang guay ni kumna, hei tei loose sw tuang ramh mak ge, tiki thu, gay rei tuang nai twna, Ravguangc tuang hym khang sw tuang e, ni, ningtow tuang rei, salou nimei tuang the. Mei le kadauna, sei hei, as a ministers a khat swna, RBCC tuang restructure bammei tuang luan khou rui na, ai pi kum tuang dress ni, aram tuang pastoral ministry gown hei bai ma sa, na ning bam mei. Rai tuang khou na pi na the. Kalam thu, akai le RBCC kiu ni, restructure bam ni, kalana kalulu pu tuang, RBCC worker guay ni kalum kalam simei tuang, naina, restructure tuang e, ministerial gown ni, Kum sw di khou, mei hei kan reply khou. Minister gown hei, riak charuk tow hei lou la. Riak charuk tow hei lou ra, kaman ku hei, meic guang la dam ra, khou hei. Gay lang, da di khou tu. Meic ku tu ra sw hian de di khou. Tailor kai khou, baki na ra khou tu, ti khou tho, ti khou tho, twmei na di khou tu. Kalung kalam, sina khou gay thau tu ra, ti khou tu. Minister guay khang, tii nimei guay, tii gay mak sw. Ordain sw kan the, mei sw mak khou ra. Pre-ordination tii kan the, sa sw mak khou ra, tii mak khou ra. Pastors Council khou, lungloumei nunc guay. Executive Committee khou approve tiiloumei guay ta, nu the na, zauc thei ti hu na, minister gown ti hu na, lou mak la. Ani kaling sw bam rei nunc guay ta, ti kang dam na mak khe. Kum tei na order sa tu ta, ti na ma the. Minister gown mei kumna. Kaling lung tuang ti hu tuang e, sa ni tuang the. Hei ti question mak kha ta ai khou rei tuang de. Ti tu tuang de sa ni tu ni. Kumna sa ni tuang the. Gay the kumna sei hei. Aniu tuang program si khou hei na mei. Theme sam ta the lat dum lat pu na. They are no longer two, but one flesh. Kaniw guay tei, they are tu kanei, tu kaniw, kaniw tei, tu kanei tei. Kanei sw bam saeng ni tu hamh the, tu. Hiloumei na tei, mei ta. Tabui cho tiki, but tu thu, tabui cho tiki, akhatna, pum akhatna sw the. Pum akhatna sw puni, mei tuang na Matthew chapter 19, verse 6 khou, hilou tuang lam, mei kum hilou the, mi hei, sai, now suan tuang, phey ding swna. Takai ni tuang Bible portion, the scriptures hei, kumna, salou ni tuang the. Gayna sana khang sw khou. Kalam tei kumna, gayna sa la the, mi guay tei na, now suan mung khou gayna. Tabam rani di the, kummei di ti, mi guay na ni, ai di ni salou na, atuang ministry, tana, tana bam ganv khou ni. Mi guay na dungcna, dungcna ni, mi tuang program han chui da ganv ta gay khang. Aniu tuang ni khou, aniu na tuang khou. Kummei ni salou ni mi tuang the. Kumna sei hei, ai rui salou ni e. Sei aniu taw swmei lungclian pou khatni chwn ngamliu kanei tuang bambi dualou khang. Guangmei tuang dingmei tuang hei. Meic mpeyna, Holy Marriage twmei thei, aniu tuang RNJ tuang tana twna, home marriage, confirm marriage, achu swloumei. Thow thow nai bo, bazar thalou pou tei, meic mpeyna ze thau kummei twmei ngam e. Hei tei, now suanmei tuang lungning tei, nai bam dai, mei ai, nangniw ta o, mei sa ta bam ni. Ai mi tuang sei kamung, katuang occasion san ganv khou. Confirm swlou kummei, home marriage swlou kummei, holy matrimony tuang program swlou kummei guay tei. Sei nang lungning khou, alungning khou, ai hei Christian now than, Christian thanmei tuang now suan, swloumei pui di ni, swloumei pu di ni twmei hei, mi tuang lungning ta nai bam dai, twmei ai sei question swlou ni tuang e da o tuang sei khou. Sei mei guay na mu ngam. Now suanloumei ta. Katuang larian ta mu ngam the. Katuang larian mu ngamna sei hei. Kanow tuang mikma nimna. Holy marriage swloumei pu nganvna. Confirm marriage swloumei pu nganvna. Chwn gay now suan home marriage swloumei pu nganvna. Sei hei lungc kasi karam lungc man nunc e. Meic ping tu. Nam nai kau dam ni tu nai e. Lungc ma, lungc ma mei tu nai e. Meic ping ni tuang. Nang tuang larian ni ping mak dai, tuang nai sa mak ba kha. Ravguangc na sa khang sw mak khe. Kummei tei sei niu, charuangc gay khou na, holy marriage sw bam tuang. Ramei tei charuangc gay khou na, now suan tuang mung si bam tuang. Mathangc khou. Ntaw tuang ganv khou. Now suan mak kham laki. Pastor, now suanmei tuang certificate tiilou o, twna sanmei e. Meic numei nai tuang. Meic zak tuang. Makum ni kai tuang ni. Meic zak tuang. Meic numei nai tuang, meic zak na. Kum tina tau hei. Kalungning si khou tu suan ni bang laki, mi tuang document tei. India kabang sui khou, mei international ni khou, ta khang. Nang kum tuang marriage swmei tuang, Document mak ni tu nung tu mi tuang taanv ni taanv mak e, ma tuang nai timei zaeng khou na sa e. Marriage certificate, marriage certificate twmei hei kumna azu nai na. Suan suan ni mak tuang. Mei tuang document nai ni tuang. Process pui mei the. Sei peyna, sei hei, example timei ganv khou. Ai na, kandih tuang guang guangmei tuang zaeng khou na sei hei. COVID-19 guangmei ganv khou. Vaccine kapmei gay di. Kapaeng kaniw ta nuh e, salou tina. Aniu kandih hei ni, corruption kandih ni zaeng khou na. Kap mak dat khe ni. Second dose kap tam the, certificate bu nang pa di khat ni, sing hei ni ti le, vaccine card khou kum e. Mi kumna, now suan certificate ni, lanu de, kani tuang. No, mei ta suk nu de, suk ti ki tuang de. Kumna mei guayna sa ni khang tina, tii lak ni pi tuang nai pi zaeng tina. Sonu mak kham, si swlou khang, ni kumna. Sonu phay, raeng khou ta na. Kum tina sa hei, kalingmei tuang now suan mei sw khou. Mei guayna tau tuang mathang tuang mei guay ta, mei tuang mathang tuang ni mei tuang e. Swlou tang mei ni guay ni, ani guay hei, ai lo suan arian peyna thukna kamei pei khou, kamei pou khou, Ravguangc khou, pumleng mi hu khou. Kachang katina thuk mana talou tuang ni e, mei ta chakhwang sw khou, mei tuang bam sw ni mei tuang the. Kum tina, anu tuang theme khou, hilou tuang la kan ta. They are no longer two, but one flesh. Kanei tei kaniw ta ni saeng na, kanei sw tu hak the, khatna sw ni the, khatna sw the, aniu khou la kan khou ai, kum pa palou ni e. Ai gayna sa la the, example tei kumna, Genesis account kum tu ai sa la the. Khoutei hilou tuang la bam tei ai, Bible khou pa palou ni e. Mathi bu sku mu tuang, 6 tuang para tei na pa kai sa mu khou. Khoutei hilou e. Hei zaeng rui, kanei tei, kanei hamh the, pum akhat di the. Hei zaeng rui, Ravguangc rui, zay kariulou kummei tei, maansei rui, sw tam dat nuh khe. Mi tuang para, mi tuang theme hilou tuang e, sa ni tuang the. Kummei tei, ai mi tuang kan gay ta sa la the, mi tuang moderator ni, kaniw mei khou, khou ta kan Genesis account tei, Ravguangc na, maansei bu khou, kapam khang gaymei chamlou tuang lam ni, salou tuang the. Kumna, gaymei tuang rav khou rui pat tuang the, taw tu mi hei arau the, kumna mi hei azanc tei the, twna, gaymei swna, tumei khou sa tuang the. Kalam tumei tuang pary tei, Poubauhmei Ravguangc rui damcloumei ganv khou, Eve ta damcloumei ganv khou, kapam khang samei mak, kapam khang na thori khou na, sibang tau bang, katuang basiang gay ka damclou the. Maansei rui dauna, kazaeng sina bam ti kazaeng na. Kapam khang samei dam khou, na sa e, kapam khang samei kabu cho tu ki damcloumei de. Thori khou na guay damclou kan e. Thingbang khou bam kaimei damclou kan e tiki. Zauc ta tiki mi tei maansei pu ta katan khalou khang sa ra bam ti makmei zaeng na kazaeng si the. Kum tina, maansei pu ta tiki thei mak, maklou na. Katuang nai pai rau lou lana. Kazanc tei khou lana. Mi tuang nai pai rau le. Kasiam na. Tumei khat lou the. Kumna tumei ta tei, nganv dilou the, tuang e. Kanamei hei, now pu tuang lung tei, tilou tuang the. Kalam thu now suanmei, now pu, now na, nang tei kaikhunc thangc pi tuang hei, Ravguangc tuang swn e, ni khou nai e, ni tuang the. Kumna, now suanmei, tuang lam khou, aniu rui na, samna, sa dat ri tei, ringhpouc rui kahawmei kiu, ntumei khat le, nganvmei khat hei, now pu swna lungmei hei, Ravguangc rui damcloumei tuang de, twna, aniu mei guayna thay the. Kakhou hei, tabui tuang khang damclou tuang cho, tabui tuang thiammei tuang damclou cho, khou phuamling rui na, mei tuang ta damcloumei hei, ringhpouc rui tiiloumei hei, kaikhunc tampi ta damcloumei hei, Ravguangc tuang suaihiam na towna, maansei kikta hei lungc pat lana, na nunc ta, Ravguangc khou, pingna lungmei tuang panty khou, mapat khou kha. Akhatni, Nowpu swmei tei, heikummei tuang lulung ta lungc patna, na guay ta, Ravguangc kaipat guay ta kasiamh twna, kata pingmei khou, kata pingmei tuang na khat khat ta kasiamh guay swna, lungc mak khou niw khou tei, now na swna, ringhpouc rui damclou tuang e, twna sa the. Hei tana ramna, kala ai samei Genesis account sam twna kang tei pam kha. Akhat ta khang ga kari kha, pam khang khat le khat ta kha kari kha, khatni swmlou kari kha. Nowpu, nowna, Christian kaikhunc tiilou tuang e, twna, mei tuang Bible tei tuang e. Mei tuang latkaeng tiilou mana hamhna, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, now suanmei, ramei tei tampy tuloumei ta, champouhmei swna, kamei ni, damcloumei na hamhna, meic guayna hu khou tei katuang charynmei tuang ta, ningthumh tuang ta, kana kai ta khou ta talou ta ni how e. Mei tei tei ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei, kaikhunc tampy nowpu nowna, duanloumei ta hei ni kam kung kadanna, ning kungna, kasiamhlou e, damclou e, lyanlou e. Kalam kiu thu, kana kadai khou now suan tuang gay mak tei, meic guang gayna, guang ni zaeng khana, now suan pou gay tina, tu gay nang gaymei tuang drakha zauc ti pana, luan pa gay hei, zang gay hei hei na bam mak tei, meic guang gay hei hei tina, drakha zauc tei mak guang the, sa. Kum tabui zaeng khana, sa dui kan khou, katuang miracle. Zangling nu khang tei, dui guay rui tei, lou nunc tuang lay bungc guay khou, ramei ta reng be khou, lou khou, lou guang khou, ta lou nunc tuang dui tuang lay na. Suaihiam tiilou twna, drakha zauc gay ni gay ra the. Tamthiumei tampy, tamthiu pou. Taanv sin pou khou ta ki hei. Taw tu duan ti ti tho. Twna lam ta bi ganv khou tei. Mei ta hamlouna zang tuang guay twna. Nang kai hei, meic rammei kai thu, zauc luan saeng e tei, nang gaymei tii pat laki luan saeng e tei na, nsam khe kina, simei tii pat rap rap e, twna kai thu, zang saeng ti han, zang gay han han nge, twna, guayna pe rap the, twna sa. Hei tei tabui tho, nang suan champouloumei tuang taanv tei, Poubauhmei na kum kadanna kaloumei tuang tei, lyanlou tuang e, twna tuang tei. Sei hei, aniu hei kummei tuang kamung gaymei, Christian now suan, Christian now pu khat swmei tuang. Lung khang, ta thau bam tuang ni, ringhpouc rui champouloumei na si lam na. Aniu meic guay ni, Hebrew mei bam samei kumna, now suan meic guay ni champouhlou. Sam tuang tei, hei ti kam champouh na bammei sei ni, meic guay na kum nai mei lam na. Zanmei, tau swmei, Lungliang. Chwngamliu, nai ni kumna. Hei tuang suaihiam ta lam e. Ai class ang kumna, sei hei, tingsaeng zaeng khang, now suan tuang mung swmei hei. Ringhpouc hu khou, phuamling hu khou, gaanv sw nimei hu khou, now sw nimei hu khou, latryan thukmei, tatmei, swlou tuang ning e. Twmei tei mi tuang marriage vow ta, champouh, pati nai sa, lu khang, twmei hei, ringhpouc rui kahow e. Meic guayna khang ni e. Sei swlou nimei tuang kapi khat nai khat e, kumna ai salou nimei tuang the. Ai gayna sa la the, kaganv hei katumna ta bam the, kumna, now suan tuang mung tei kumna, samna, talou, tang sui khan mak sini. Bible tuang mei nai lu guay hei gayna sa mak sini. Swlou the tuang act of marriage tuang tei na kumna, takai zat sw kho, ning e, kumna ai na thang thang takai sw kho. Aniu hei, kaganv hei, katumna ta kai gay khang na, document guay ni kumna, ai hei di khuay la. Tiki tei guang khou na sa mak khou, akhang ti gang hei ni kasiamhlouna, nai the, salou na kaimei the ning e. Kumna, document ti taw hei ni tuang ganv the ki ai hei na, akhat bai khou nai rou khang the, ai ni pa ta bam la. Sintaw the twmei meic guayna khou sakhi swna san tan khou ni. Lou tei kumna mathang thang ta kai khou na ning the. Lu, Chwngamliu tuang church biak thu rui na, TK Chwngamliu, daughter of TK Thuinilung, Ngongmei One Baptist Church tuang member, lungc le now khang, mak the, tuang the, church tuang recommendation tuang se chithi tei ai sin bammei hei kiu ra the, mi hei ai pa la the. Kum tina mi khou hei, mi tuang guay hei, thanmei Christian lou khang taanv talou khang mak tuang bam the, tuang the, tuang tei mi hei lou tuang church tuang recommendation letter the. Nami khou hei, Matthew Swnuaimei, Mibui Kamei, Pastor, Lungmei One Baptist Church. Kamei kumna katuang sign le, katuang taanv bam tuang seal tei pianglou the. Dated 3rd March 2003. Mi hei Ram Lungmei One, Twn Ngamliu tuang church tuang recommendation tei the, ai pa dam mana, kalam na sa lou tuang the, mei sin tow the, mathan mak ni ai swlou the, tuang akhat tei la tuang the, tuang ni sa tow ni tuang the. Hei le kazauhna, Aram Mukti Namdai Baptist Church tuang Letter of Recommendation for Holy Marriage twmei hei kumna letterhead khou, Pou Lungnianpou, son of late Namduanrei, Maringmei, Mukti Namdai Baptist Church members, kamei ni Christian thanmei tuang now swan swan khang nuh makmei tuang lam mak the, kathai the, thui the, kalou nuh ding the twmei hei church tuang recommendation tuang se tei kumna tiilou the. Tei kumna khou tei kumna khou hei hyloumei hei, ai rui na swan khou sw the, kummei tiki protocol tei na hyloumei tei ni kumna kalau hei tuang sin thu, pastor tuang zanc hylou the, kumna pastor tuang suailou the, kumna khou tei pastor, Tabui Chang Khoumei, Mukti Namdai Baptist Church ni hylou the, dated, kumna tei, date maintain swlou ni da the na. Kumna place Mukti Namdai Baptist Church. Kumna khana church kanei tuang recommendation hei khou nai the. Kumna tei mei guayna tuang khana lou mei tuang the, ai hei tei pa la the, ganv ti sna khou khou ta la hei, ti pa lou mei tuang the. Kum tina tau thu, mathang mathang hei kumna, takai khou sw khou na ding the. Kabang tam na, na, kapat tuang tuang the, guayna palou the. Kum tina tau thu, aniu tuang program hei, mathang mathang takai khou sw puni the. Congregation khou, Kumna tei tau hei aniu, hei tuang, tau swan tuang mung hei, an tei aniu khou. Guayna, sampuang kumna tau na, bau khou. Aniu rui sampuang sa bam aniu mei, nowpou, nowpei ta aniu khou thana how the. Aniu na, sakhuang swmei tuang lui lian rui swna, nowpei rui na. Zau bum thei, kamei thei, puan rai kai mei swna, sakhuang tuang puan tiu, twna bam e. Mi tuang puan tiu bammei hei, Ravguangc tuang hym khang e. Aniu rui na nai the, lungc gay the, ngam the, tiu ngam mak ge, Poubauhmei Ravguangc tuang hym tingzau swna, aniu tuang hei. Tau swan puan tiu na, akhatni, sakhuang lun lian rui swna, kazau tei, sakhuang, kapui rui swna, kazau tei mak tuang e. Kumna zaeng na mei tuang guay hei, mathang tuang ta kai gay ta. Nang khou kum bian khang tei ding ru khat, nai tei ding ru, ding hi ta, mei tei, nang na nang khou kum rui na, mei nang khou tuang bell tei, nang na nang khou. Meic guay rui na, nang tu bell ru na, tuang khou than chak kummei tei. Nang khou pu rui na sakhuang lun lian na, kati na palou the, kazau pan na, ka khou the. Kaluaina, tau rui na thau na, kadai khou, akhatni, meic guayna khou ni, Ravguangc tuang suaihiam ram sw ni khou, kadai ni sw the. Kumna mata khat ding bammei ganv khou, ding ni ding mak khou ni khat the kumna, lu kai tu ni program na ni na ni na. Tau thu mei nang khou, pu rui na na kalou tuang tang tei, tau thu. Phuamling biak khang rui na, kanei nei tei, kalou nuh tuang mak the, nuh the, tuang recommendation tei tiilou the. Kum bam sini, kanei rui kumna salou da ni e. Kanei khang, ai la kaeng se, pa palou tang ni tei kumna, ta khat tiilou na. Kanei rui na, salou nuh tuang nai cho, mak cho, mei ta ai na mei tuang la. bana ta ni. Khou tei, thalou nuh tuang mak the, thalou nuh the, tw tuang la tei, kanei sa da rui tei, khang tei, khou. Kumna ai ni sa da rui the, nai ta da bang tu. Pou Lungclian khatni Lu Chuingamliu, nangnei khou Ravguangc mak khou mi hei samei tuang e. Nangnei ta nthanmei lou swan swlou nuhmei tuang nai e thei, ntaw sa palou tho. Heikumna tuang, swlou nuh tuang mak ge, tuang nuh ding tei nai the, tw tho. Kumna ai ni samei hei kumna, kaluaina nangnei sa thei bam tuang e, tiki thu. Kaga kagamei nai mak khang tei, athei tei lianna, palou khang the, kumna palou ni e. Kumna tei, pou pu, now pou pu ai, salou rui ni, si tuang na tei ni, mei na thei thei, now khang the na, salou khang the na, Pou Lungclian pou, ai hei, Lu Chuingamliu le, now pu sw khang, nthanmei Christian now swan swlou khang, phwamling riak theilayna, nuh makmei lam mak ge twmei, ai, Ravguangc khatni Mathiu hu khou kau ndauh pat pui tuang e. Nuh the, mei bauna, mei na, ai swlou nuh ngai de, twmei hei. Ravguangc hu khou, aniu Mathiu hu khou mei na kau ndauh pat pui tuang the. Hei tu kummei na, sei Lu Chuingamliu mei, ai san tuang la keng tei mei sa ruai, mei ta nuh the. Kumna, ni sa tuang na khou, Lu Chuingamliu, ai rui ni, Pou Lungclian pou le, now pu sw khang, nthanmei Christian now swan swlou khang, phwamling riak theilayna, nuh makmei lam mak ge twmei, ai, Ravguangc khatni Mathiu hu khou kau ndauh pat pui tuang e. Kanei ni akhat khat khou kumna, meic guay ni hu khou, Ravguangc hu sa palou kan the, kanei na, saloumei tuang the na, mathang mathang kanei ni tuang khou, Poubauhmei Ravguangc rui na, kanei khou, thoyam ni ram sw niw tho, nangnei ru khou, tu nzaenghmei, tingsaeng le, ngam tuang lam tei, tiilou khang ringcpouc rui kandan lou e, hei tuang thoyam tiilou sw niw tho, twmei kumna, thoyam gay khang tei, kata thangc thay mak ni, ni la bam khang lou tuang the. Kummei thei tau hei, mathangc khou kum ta kai dat sw khou, tau ni kumna, kaluai, salou loumei puni di e, nangnei khou tau ni latding, akhat hei, kati dat puni di e, ni tuang kumna sw tho, now pou khou kumna salou dat ni e, Pou Lungclian pou, Lu Chuingamliu ta, nthanmei, now pu swmei, panty, lungcchammei now khang, lay the, twmei, Ravguangc hu khou, sandauh pat pui tuang the. Suanmei kai pu sini, si puni, gay puni, baih puni nganvna, kamei ta, zianna, kungna, lung ni the, twmei, ai sandauh pat pui tuang the. Hei ai than ni tuang la keng tei, than ni, tei kha tho tuang tei, ai tuang the. Hei kummei na, hei tuang la keng kati tan tuang tang tei, latding tuang, kum ta kai tan sw puni. Kummei tei tau ni, hei tu kummei na, Lu Chuingamliu ni tuang la keng kumna, sadam mak the. Lu Chuingamliu, ai rui ni, Pou Lungclian pou le, now pu sw khang, panty khou lungcchammei ganv khang laa ni the twmei, simei khou ni, gaymei khou ni, sw nunc kaimei khou ni, meic baihmei ta ningzan makna, katana nzianna lungc ni the twmei, ai meic guay hu khou sandauh tuang the. Hei ai rui than tuang la kaimei tei kumna mei na, mei nei na sa kuay tho twmei tuang the. Heikummei tu tu taw hei, mi hei kanei khou personal swna kati tuang la kaimei tei sandauh kuay kumna, taw thu meic guayna hu khou le Ravguangc hu khou ai tu lung ni the twmei la riang tiidauh khou la kan the. Kumna taw hei kanei kak khou, khat le khat kak khou, gaymei nang tumei khou larian tatmei promise sw nimei. Kumna tumei rui ni gaymei khou larian promise sw nimei tuang na keng hei taw tan sw puni the. Kumna ta kha, kanei kum ding choumei ta tu khou, ding choumei la ding thei, meic guayna how gay kum tei khou, na taw hei, kanei ban sin piuna bammei ganv khou lungclian nina, kakhampui swnmei khou tei larian sw puni. Hei tuang larian sw tang ni thei hei tu kummei na, lu, tuang lou ni kakhampui swnmei ta larian sw puni. Kum tina taw hei, lu, tuang ni tuang ban tei dat ban ta khat ta lou khou, lungclian nina hamh ni khou, ai rui sam kumna nai kakhat khou, sending swmei tuang, thukmei tuang taanv tei taw, tu tuang la keng tuang sa puni the. Kumna ai sam kumna, dena, khou le tu khou si khou. Pou Lungclian Pou, ai rui Ravguangc khatni mathiu hu khou ai rui larian sw e. Twmei thu, Pou Lungclian Pou, ai rui lu, Chwnngamliu, nang ta phuamling rui suanloumei now twna laa ni the. Asei khou rui thauna, theihmei rui tii tam mak sa, si khou ni, gay khou ni, sunu suan beng kai khou ni, neihla khou ni, ryanra khou ni, rari gay khou ni, nang tana, anow swna, nzianna, kungna, lungc ni the, twna, nang khou ai larian sw the. Poubauhmei Ravguangc zanc khou kanei kak khou ni pauna tan kamei tuang larian swlou kan the. Kanei tuang larian tei ringhpouc ruina chulouna, ding ti tuang kum tan na tiiloumei sw ni khou salou nimei tuang the. Kaluai kana pou ni, Pou Lungclian tuang ganv ta tei, lian kaluai tei tu ngam ni ti na hei tu kum guayna hei tei lian ka khou, kumna, salou khang, kumna lou ti khou. Ravguangc khatni mathiu hu khou ai rui larian sw e. Lu, Chwngngamliu, ai rui Pou Lungclian Pou, nang ta phuamling rui suanloumei ganv swna laa ni the. Asei khou rui thauna, theihmei rui tii tam mak sa, si khou ni, gay khou ni, neihla khou ni, ryanra khou ni, sunu suan beng kai khou ni, rari gay khou ni, nang tana, aganv swna, nzianna, kungna, lungc ni the twna, nang khou ai rui larian sw the. Mei tan ta khat rui lou tu tho, Poubauhmei tuang huayliang, kanei tuang larian tei, tii pi kamei twna, tingsaeng zaeng, kaganv kakui khou, ringhpouc rui lou rui sw ni tho. Kumna taw thu, na ta khat, nu ka mi tuang larian phukmei aniu swlou kamei tei aniu sw the. Malei kak khou, kumna, asukna, tanna, asukna tuang ryan tei, kumna. Tingsaeng zaeng, ding ngammei na lou puni khang, Ringhpouc rui tuang tan tiilou sw puni khou, sw ni tuang the. Kummei tei ntaw hei, heikummei tuang, tan kummei tuang ryan, thukna, swlou kummei tei. Kanei kummei tuang ryan hei, swlou tuang ning e. Twmei, nzianmei le, kadanmei le, pingmei le kazauh, kaganv kathuicna ningtow, kanei khat khat khang, bam ti kaniw tuang ganv nai puni. Kumzaeng puna, bam nunc tiilou nimei tei, gaymei na tumei khang, tii nimei tuang bam nunc tei kumna, tiilou puni. Nai tei kumna, tumei khang, gaymei tii nimei tuang bam nunc tei, nai tei, suanmei minister khang, tiigamlou khang, liangmei tuang the. Aniu ruina, hei, ai class san kumna, kanei tuang latryan tei tii tipmei swna, mi tuang malum hei tii kari nimei khang hei. Ai salou nimei tuang lung khou tu thay ngam de. Mi balloon hei, maansei rui kasiamhmei de. Kummei tiki, mi tuang balloon hei, kamun makmei pu. Kanei ramzian tei, kanei ruina Ravguangc khou sakhi sw kummei tei, tak kanmei tuang latryan, tak kanmei tuang Christian pu ramzian tei, nai bam khang tei, mi tuang balloon na madatmei symbol swmei tuang the, salou nimei tuang the. Kumna kakhatmei na, mi tuang ta tu. Tau ni arui sa kumna, lu Chungamliu tuang bandau tuang, lungyan na chai tei, Pou Lunglen khang zaeng di pat rui thei. Pou Lunglen ni mi tuang bandau tuang, lungyan na chai tei silou, zaeng na arui sam tuang lateng tei lay rui. Salou tang the, ta lu lu ra tang the, ni mi tuang the. Kumna, ai samei kumna, kalui ta khang the, ta bam mak kha. Ai rui, mi balloon hei, asei, anei, swlou kanmei, latryan tei, tii ningtowmei, khatni, tii tipmei tuang, wat swna, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, khatni, Bumaengh Nthanmei Ravguangc zanc khou tiiloumei tuang the. Poubauhmei Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei tuang the. Mei tei kummei na, lu, ngam rui na, Pou Lunglen khang, tii ni tuang balloon ni, sandal tei tiiwang khang tho. Second kummei na, mi balloon ni class sam tuang thiak ra, ti ai sa ta la the, tau ni kumna, lu Chungamliu na, kakham pu sw nimei Pou Lunglen khang, lu lun tuang ta na ta la the. Kum tina tau hei, Pou Lunglen tuang, bandau, ban, lungyan na chai tei ni, lu, ban salou pu, ai tiilou tei mi tuang balloon hei, ai samei kha rei salou khang. Ravguangc, ai rui, mi balloon hei, asei, anei, swlou kanmei, latryan tei, tii ningtowmei, khatni, tii tiploumei, wat swna, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, khatni, Bumaengh Nthanmei zanc khou, ai rui, tiiloumei tuang the, tian lu khou tha. bammei tuang Ravguangc khou, maansei guay hu khou, latryan kaloumei na hamh, kanei nai rina akhat khou latryan sw rimei. Ningtow tini tuang, tini kumna talou kan the. Mi ramzian mi tuang latryan tei tingsaeng nai tha. Chakhwang swna, kanei nai hei kumna, sinna, lungc thau kan tu e twna. Mi tuang sakhi swmei tuang twna, ai lung the. Kanei tuang tuang ni, tan, ngam tuang ngam tei, iloumei sw kaniw tho, kumna, salou ni tuang the. Kumna, mi tuang latryan khou kummei na kadauna, tai singlai ta khat. Kumna, zanc khou rui na, latryan tiiloumei tuang, latryan kummei ta, ni khou rui tiiloumei tuang ni tho, kumna, Ravguangc rui, zay piulou kummei ta, maansei rui tii tam dat tuang the. Matthew chapter 19, verse 6 to 12. Mi tuang latryan tei tipmei nai ni tho. Kum tei tau hei, latryan tuang guay, kum tuang lam thu kumna, guay gay lu the. Tizan na, kum kamei tuang latryan thukmei, tanimei tuang khou kum guay tei, thang kailouna, tau thu kumna, kalam tei khat, sa khat tei the. Tizan na, tau hei, maansei guay hu puni, Ravguangc tuang hu puni, count lou kummei tuang, declaration swmei tuang, taanv kumna, abiak thangc na tiipatlou puni the. Kumna, meic guayna ni lungning sing khou kum khou, ai lungning sing khou, khwan na, kau bam sini, lungning sing khou comment sina, kingdi the, twmei tuang swn tei ninglou khou, salou ni pu tuang the, sei latryan khou kummei tuang, Ravguangc hu khou, sengding khou kummei tuang, akaina pu nai swmei tuang, kanei nai khat le khat khou latryan swmei, sengding swmei tuang, latryan tei, talou kamei, ringhpouc tuang ngam kum tan, tiilou kha. Abiak rui na, kau palou khou sw khou kumna, pou, kabicham Phaomei, Pastor, Mukti Namdai Baptist Church, Aiwa. Pou Lunglianpou le Lu Chwnngamliu kanei ta nowpu swna, Phwamling now swan Ravguangc khatni maansei hu khou salou kan the. Kanei ntau rui thauna nowpu di the twna, Pu Nampou khatni Bumaengh Nthanmei khat swmei zanc khou kau palou the. Amen. Kanei khou tiiloumei sw kaniw, kanei khou tingsaeng zaeng khang mi tuang rui na, Ringhpouc ramgay, Ringhpouc tuang zauzian latowna, howloumei guay rui na, mi kaina pu nai ramgay, mi kaina pu nai tuang lulung gay ding e twmei howloumei guay tuang preaching akhat swmei swna, kanei tuang ramgay tei lay zayna lung kanna pu nai sw kana, pu di o, twmei tei abiak thanna Phwamling tuang khin swna, Ravguangc tuang than ninglinmei kasing rui swna aina mi tuang sw ni, tau dau loumei tuang the. Kumna tau thu, aniu katuang phung tuang bam hei rui kaimei kadauna, mei khou hei, aniu lu ni special number tei suanmei ganv nai puni the. Kumna tei, tiiloumei tuang kanei tau na puni ni. Kummei tei tau hei, hei tuang latkaeng hei, kau daulou kamei le kadauna, tau thu, lu suan pui hu tei, huayney lou tuang sw khang, kneel down sw khang, tiilou tei nai tei le guang khou sw khang. Hei tuang ravsuai tei, suaihiam kum tuang ravsuai tei lou tang ni the kumna, karu kum tuang tang khang kanei sw khou. Pillow ta lou pan tina. Nzaengna tei nunc kaina tiki ta hu kaina khou tho. Kanei ruina, Poubauhmei zanc khou, chakhwang swna, Ravguangc tuang suaihiam lana e twna, kanei hei, nuan keyna, kuzaeng lana, bammei nai khang. Lungning sing khou, a silent prayer. Lungning khou makumna, kanei khang kanei khou. Ai na, nsuan bam ni, khwan na, lungning ni. Lungning tang ni thei, riuloumei tuang taanv thang, thang kanei tuang taanv tu khou. Lungning khou, Poubauhmei ta zaucna, aniu, guayna ti kum kalou khou, aniu lou khou the, lung khou. Hallelujah. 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 Poubauhmei Jisu Khrista. Charynmei tuang nang tuang zauzian daihmei paan ruina, sei hei. Mei tuang phuamling khou, akhatni aram Longmei One Baptist Church tuang members, nang nac pou na lu naina zay kariu khou na. Sei nang bu khou, latriang sw tuang, tampy duan tuang, na duan de. Thin khou khou na. Sei suanmei nang bam puni nang phaan dingmei swna. Now suan tuang taanv thukmei tuang taanv the. Talou tuang the. Poubauhmei le, kumna taw hei nang tuang suaihiam tiilou o. Nang bam pu, Lunglian. Akhatni na nang bam pui, Chwnngamliu kanei hei. Taw rui thauna kanei na pui the twmei. Nang phaan dingmei swna, mathiu hu khou, nang hu khou, kang daw palou the. Taw thu kanei nei hei Christian tuang nang pu swna, lungc khou puni the. He Kaipouc, nang tuang zauc paan gay sw kailou. Nang tuang riu gay ni tiilou. Nang hei lungc dai, lungc daw kummei tuang nang pu nai swna. Nang tuang charynmei tuang pumtan tiilou. Kahunungc Isaac, Rebekah tuang tampy. Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc ruina, mbuna, nkunna, nang tuang suaihiam tiilou. Meic guay ruina lay zay lou tuang lun lu. Meic guay ruina lay lou tuang thiak riak ta lou pan. Kandihmei guay ruina, Isaac, Rebekah tuang tampy kum, chuzaenna lungcdiu twmei hei, kaikhun tampy khou, suaihiam bilat ta, sa champanna, sa bammei tei kumna. Sei, nang bam pu, Lunglian. Nang bam pui Chwngngamliu kan pu nai ni. Kanei tuang thiak how lou la, lay zay lou tuang lun lu. Lungc patmei kaina puni sw kadiu khou, na Kaipouc nang na ta tiilou tuang the. Kanei tuang, kikai, nang tuang kaipat, mpouh gay gaymei, lu gay gaymei. Lungc patna, nang ram gay, nang khou suaihiam tow tuang, kikai, lungc pat khang, nang suaihiam lou tho, nang Kaipouc nang ban khou siloumei tuang the. Meic guay, mei how lou guay na, gay ding e, lwmloumei kaikhunc ram gay, lwmloumei Christian nunc, nunc na swmei ram gay, adi kum gay cho, twmei hei. How loumei guay na, how ka, kahawna, how kasian kahawna, lay lou tuang, lungc patmei kaina puni. Poubauhmei hym, Poubauhmei tuang suaihiam, na tuang tuang tampy sw khang. Nang tuang kanei talou tu tho. Kanei khou rui gaymei tiilou khang. Nzianmei tuang rui tian zan na. Nzian ti saeng zan na bam khang. Nang hym lungc dang bam tuang tampy, akhat tuang bam khang. Nang kanei talou tho. Nang suaihiam lou tho. Suaihiam, zauzian Ravguangc, ngam pri ni tu. Phuamling tuang Kaipouc, tampy kaikhunc Kaipouc. Sei, mi kaina khou nei tuang tampy Kaipouc. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou. Nang phaan ning ni swna, nang tuang suaihiam, sabi, sabam tuang suaihiam, gun kei rana. Padik tu tei kilou tho. Tampy daihmei, Kaipouc. Pu Ravguangc, Nac Mpouh, Bumaengh Nthanmei zanc khou. Suan ni bang ruina suaihiam lou khang, nang zay sana khou nei tuang the. Jisu Khrista zanc khou. Amen. Mata khat. ding kin na ding hou tu. Tau thu, kanei ding kin ding bammei ganv khou, kanei khang, sa kan kumna karu lung tuang nai tei, mak kum mak la the ki. Mun riang ni lou lung the, nai thei, mak khe tini mak la the, kumna, hei tei nai koi mak khe ki khat. Kanei ni na ma tini kumna dingna, dingna bammei ganv khou, choir tei kumna, hilou tei na, kakhang kakhang tei kumna, choir one, two, five dog, local choir, tei kumna kakhang kakhang, alou sw liu tho, kumna, kanei kumna, ding bammei khou tei, kanei ta kakhwang sw swna, swan ni ni rui na, choir thu, tuang lung ding khang salou tuang the, choir dog tei na, salou tuang the, tiap tei. Khang salou khang na, choir nai khang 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 tiap the, one, two, tei na,